Esta poesía voy a dedicar a todas las madres paraguayas y a aquellas madres que no las son, pero que gustan del dulce idioma guaraní. Se titula Che sy g̃uaig̃uimi. Che symíre che ahórõ ndaikuaái marãpa aiko. Chakeko ig̃uaig̃uimíma ha hi'ári mboriahu. Ahejava'ekue ichupe Paraguáipe ha'eño ha tetã ambue akói heñoive mborayhu. Ñande sy rayhúrõ ko yvy ape ári tuichaite mba'éva. Jepi ig̃uaig̃uimírõ ha'énte ñandéve pohã ha yvoty. Ko'ẽmba guive ku ikane'õ'ỹre jehekápe oikóva hi'upyramíre imembyrayhúgui anga oguyguy. Che symi porãnte ku ake ha páyvo chemoñe'ẽmbáva ha che angapype añandu oñani. Ku che rasymírõ ndacherejavéiva ku ijyva ári cheguerochichĩ. Ko'ã mombyry chemonge asýva ha hechaga'úva, oime ipuakóinte hesay ha omboyvoty ku oretapỹi. Ani che va'erã ku hi'arevéma ajevy hag̃ua amombytu'úvo kane'õtaitégui che sy g̃uaig̃uimi. Hermoso, muchísimas gracias. Gracias.